Suatu hari, hutan dilanda musim kemarau panjang. Sungai mengering, buah-buahan langka, dan banyak hewan mulai kelaparan. Namun sang kancil tampak tenang. Ia memakan persediaan makanan yang ia simpan sejak musim hujan. Seekor monyet kelaparan datang memohon, "Kancil, apakah kau punya makanan?" Kancil mengangguk dan memberinya sedikit. "Aku belajar dari tahun lalu. Musim kemarau bisa datang kapan saja. Karena itu, aku menabung makanan," jelas Kancil. Monyet pun menyesal, karena selama ini ia hanya makan tanpa menyimpan. Ia berjanji akan lebih bijak tahun depan. Pesan moral: bersiaplah sebelum kesulitan datang. Menabung dan hidup hemat bisa menyelamatkan kita di masa sulit.